Dicen que en las fogatas se ven cosas muy extrañas en las cámaras de video y más que nada de los celulares. Yo no quiero creer eso, pero para eso estoy haciendo una prueba. Estoy en casa de uno de mis primos, él está ahorita preparando el almuerzo para que cenemos. Si ustedes llegan a ver algo raro en la imagen, favor de anotarlo en los comentarios. Es increíble cómo la lumbre hace tantas cosas. Estamos observando. Yo no veo así físicamente la lumbre, pero pues ya saben que luego dicen que luego hay errores en las cámaras. Quisiera experimentar eso para ver si en verdad lo que dicen si es cierto o si es falso. Pues bueno, al parecer yo no he visto nada ahí en la lumbre. Me acompaña su perro, de mi primo Jack. Así se llama el perro, no mi primo. ¡Qué barbaridad! ¡Cuánta llamarada! Es mi mano y mis dedos.
Yo espero que no se vean cosas raras ahorita que suba yo el video, porque dudo mucho ahorita. Ahorita nada más es un pequeño momento mientras estoy grabando el video. Hubiera yo querido tomar videos cuando fuimos en el campamento de diciembre del año pasado. Lo que pasa es que en las cabañas no tenían corriente eléctrica y no podíamos cargar los celulares. Y era por eso que no podíamos hacer otra cosa. Uy, si estuviera mi madre conmigo en estos momentos, disfrutaríamos de la fogata. Lo disfrutaríamos muchísimo. Ay, Dios mío santo, ni modo, así pasan estas cosas. De repente no tienes nada y de la noche a la mañana te dicen que fulanito de tal tiene un cáncer terminal y que no se puede hacer mucho. Ay, Dios mío santo. Esperemos que en donde quiera que se encuentre mi mamá esté bien y podamos estar pronto con ellos. Es increíble que la lumbre haga tantas bonitas figuras. Yo les recomiendo que si llegan a ver algún error o algo de la imagen, es grabada a través del celular. Pero como estamos grabando video, espero que no se vea nada raro ni fuera de lo común. Yo quise hacer este experimento para yo solito probar que no hay nada. No hay nada de esos trucos que llegan tanto a decir. De que se ven imágenes con las fogatas o que llegan a hacer algo. No. Les digo que muchas veces es producto de la imaginación o luego muchas veces las cámaras en los programas tienen algún error fotográfico y pues crean imágenes raras pero quién sabe. Yo estoy ahorita comprobando y hasta no subir el video
¿Qué tal? Ahorita escuchan un camión de carga. Son los que están trabajando ahí con mi primo. Independientemente de su casa, aquí estamos en su patio. Su patio es más chico que el mío. Pero pues pueden estar seguros que ahorita no estamos haciendo fogata en mi casa más que en la suya. Ojalá que así se apreciara todas las noches aquí en Ajapuzco esto. Pues ya que aquí hacemos 4 veces al año y no lo hacemos todos los días. Espero que hayan podido disfrutar de esta pequeña fogatita y pues nos veremos en el siguiente video. Gracias.